A ri no kisin. Bisimillahi, tunka bane Arahmani, tunka sinne Arahimi, ke dunanne. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. O mare mara jo dambe trin kandano, i goro ya gare, lemino do girse, no tinteru no gulatenga, o daga kuinti silama o kunyende. Na kuinti arjana lemun kunyende nga, o tagara nga, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O wa Soninkara biranga, inshallah taala. Lenki Soninkara bira wa gemoranga ni tagora tanji keru banandinga, inshallah. Ti Allah subhanahu wa taala dungenga, o do xaramoxonu, o di wa do me xay me hangan killen kamma, ke ɲagana Radio Dambe International Jombo Marina 92.6 FM. O me ga cin killen ɲagana Marina bangenga 21 58 96 04. France bangenga o numéro ɲagana 07 58 06 89 38. Radio Dambe xaw xay me hangan killen kamma. O ntari digamen gilondi o xaramoxonu wado battenga, inshallah taala, Cheikh Mbadi Maxa Baraji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cheikh Hadra. Naam. Hadra Suntaxay. Walla tigana. Alhamdulillah. An kore moxo. Toxo sunta, alhamdulillah. Aywa, an ga xayme baran kamma, an da ŋa invité nunga Soninkara beranga, xayme radio kamma, Radio Dambe, wana. Inshallah. Inshallah. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. O mare musoninko, alo soninkan kammu kano, Radio Dambe marenna kamma, émission kebe gani Soninkara bira, a ga préparé ne Association culturelle soninké du monde maxa, ado Radio Dambe marenna, aywa, juma su gana kira, ke waxati bana ne na wutu, mexen tampille ŋa, do awra katta tampille do bane. Yo lenki, o ga taxu haqqe be, yo ga mo Hadara, tanji kilo hillandi ɲeni lenki ya, ti Allah subhanahu wa ta'ala dunenga. Émission tanji kilo hillandi, inshallah, o mundina Allah maxa, Allah ganna xeeri jidi, wala ga su kapmantenda. Lenki, a ga gemme jumanga, xaso be, i ga tini xasanne xoxone, bimana, islamin jaten xasondi, sinen xaso hillandi ɲeni, a bita karagangani lenki. Sine be gani 1441, gilli fare alayhi salatu wassalam, a hijira ŋa na gilli Makka na li Madina. A ga gemmo dangani xaso be gani mois de octobre, maxa o na ti 10e mois, sinen xaso tammundi, a bita naxata ɲeni lenki ya, i be gani 2019, gilli Nabillahi Isa bangaye ŋa alayhi salatu wassalam. Lenki o wa taxuwa tanji kedo hillandi ŋa o émission noxondi Soninkara bera. Soninkara bera o ga rini na masalaŋundi. Soninka lemu masalaŋundi, inshallah, o ga waxati kebe di. Soninko lagi kitten kinni me moxo be, o raga golli do me moxo be. Ma Allah subhanahu wa ta'ala na ide ɲaŋoda ŋani. Kebere maremu, a ga na Radio Dambe marenna kamma, a ga terinkana, gilli noxu tinte ma noxu late. Har wayno terinka gilli internet kamma, ke ɲa gani www.radiodambemarenna.com, ma ke ɲi ɲaga ga he, sere be ga mulla application ga maxa, Allah wayna terinka ti kenga. Ke ɲi me ga he, an ga mulla na terinka ti mexen ka ti kille ɲa, ke ɲa gani téléphone ŋa, gilli France bangen ŋa, Allah wayna terinka ti numéro be gani 07 55 51 16 56. Maxa États-Unis d'Amérique bangen ŋa, Allah wayna terinka 001 63 18 56 92 76, inshallah. Sere be ga na mulla ga gali ni takke ka ho maxa masalan ke di, mana noxodon kulla go wara kattoy, ma har na kuyi ndere ti kattoy, ken ni numéro bane. A ya ni 07 58 06 89 38. Inshallah, o nta digamen dura ngilo ni lenki o do xamo xore wa dome, o ya ga bismillah na, aywa, Radio Dambe marenna kamma, hari ta ana heti émission ke. O na to dangane xaramoxo Ibrahim Tunkara. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Ibrahim, aywa, o wa bismillah na émission be, an ɲimme ga tu nan xotoyi, ke ɲa gani Soninkara bera. Soninkara bera gani Association culturelle soninké du monde, ado Radio Dambe marenna gani kittun kinime, na émission be taxundi, lenki ga gemme a taxura tanji kendo hillandi ɲi. E wona tanan bismillah, an na kuɲinde wara katta jamanga, kembere wonari, ro émission noxondi, inshallah, dunena. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا والبدن على البلاء صابرا إنك على كل شيء قدير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. Sheikh Haydara ro Sheikh Baraji, o ra ga kuɲi a do na arajo damben terinkandanun cuko manten kuɲi nangiri gelli mare nan na lawara ma duna bangen cuya. O sewa siri, o sewa na wakatin damben ciro ndari o imme arajun kakeya. Arajun kake be Allah ti, farenti sallallahu alaihi wasallam, kenni xeeri ɲayi, kenni immara lunga goy way o fada. Allah nda komen kanu, anan kayana Allah gollu ɲayi. Yo, hana ngani ke bono duwawu ɲa arajun kake Allah na sabatindi. A golli ɲanun ka be gani Allah no du demanu sabatindi. Terinkandanun ka be ga gani Allah no du tugo terinkandenga. Bana na muga me diga ɲange heti terinkandanun ɲangaren cimma digani. Yo, keɲi di kuɲinde ngo katta terinkandanun cuya sere be gi tangu tu. Allah digan kannen terinkanda ɲa hari miti bane malla sigonu dantantu. A tu nanti xeerin bokori wa nan dangani kendi. Yo, ken duwawu do ken kuɲinde o ken Allah katta terinkandanun cuya. Ewo, no yimme kanan ken do xirsen kuɲi ken ngani Cheikh Malle. Awa, Association Culturelle Soninké du Monde kanan ke. Ona Allah ɲaga Allah no da tanga. Ado terinkandanun cuko mante. Ewa, ado yimme, awa, porte-parole ken ngani, awa, Cheikh Baraji nga, barakallahu fihi wa jazahu Allahu anna khairal jaza. Allah no da tuga go duro gote be ya, ewa, alhamdulillah, ra korosi nan jawa, yimme masanteni lenki. Yonka berake na be ga i sigira be do kanu be ga ya. Ewa, hara sugulante magari beran kamma. O duwawu ɲana Allah na wu gillo no sahankino da ya. Amin, amin. I golle ke kamma gan kawma o be di. Allah no a suɲa dinen de mandanu ya xalasen kamma. Amin. Ona Allah ɲaga harsa Allah no su gemni sawaba nga ga linga Allah ra mo be di. Subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. O xaramoxo Ibrahim Tunkara, masha Allah, o na ti amin, an da duwawu barkento, a da an da ku nolon kulla gono, o xoro, insha Allah. Alhamdulillah, maremu wa duwawu walla kata watunte cu su ka humantenga, yo me kena kunga lenki, insha Allah, Allah ganna yo kisa hakin no da su su ka humantenga, insha Allah. Allah ganna ina junubo ka fare yo da su ka humantenga ngani. Aywa, a ga do o xaramoxo xoren xanne mugu ke ɲa gani Cheikh Ibrahim Tunkara, aywa, almamiya gani, jamane ke, ke ngani France ya na nanne. Association Culturelle Soninké du Monde membre xore ya gani, titi Allah subhanahu wa ta'ala me dunga. Cheikh Ibrahim, xomo watu nanti alli ta hana heti émission ke no gonda ngar no masala mundi. Hatta mpaga da ngayna kahitunum pay, fiche num pay, mpaga tombe no ko kamma, o da nga hama émission nga tabe. A gemu, wa mois de février le 1er 2019. O da mpama émission nga kenyai, a ga gemu, wa émission numéro be, a gemu numéro 16 ndi ɲai. Lenki na 32 ay. An ken da a jati a ba 16 su ga ri ya, 16 ndi su ga ri, an na ri ba ma 16, an na 16 ka hayna 32 ay. O ka hay émission 32 ndi ɲai. Alhamdulillah. Allah no ro sawa gambi. Ona kengini Haydara nga, Haydara na ke jate. Masha Allah, ayo technicien nga, nti binda ya na ke programme. Masha Allah. Alhamdulillah, ken no kumbe gani ke, o mi se kora kanu vraiment ɲa, koy su onda tan, onda ri radio damben kamma vraiment a lingora. Ko si wante ɲallina gan xawa moxo be dingini. Yo ke ta wani mega tu jamane ke ya wala hala nundo, occupation nundo. Aro wakati gana ɲa kana kantambala on kanyino nga, alhamdulillah. Kada mare mena sado wa sado mena ga. Aywa. Yo kembe wakati ke o ha masiri. Nka? O seri ke. Yo ko kana mo koron kana goronga. O ko karle muna to halle. Yo ken kana ni hiya wa ahsan yani inshallah. Aywa. Cheikh Haydara be mutala ho ken no kuy. Aywa. Masha Allah. Ati kamoxo. Nta ɲa mulana ho ka ho ken no koyo to xara moxo kenda kalkiya o ga hama émission be a gemu 16 ndi ɲa lenko hay 32. 16 na 32 bagala a ga gemme 16 ay xadi. Yente a kama o xaramoxo tan kiɲa haqilen cirindi, an ga da ken ci jatel daga. An ɲanda ke mundey. Masha Allah. Aywa, tayyib, inshallah, yo kembere nga mare mu keni, aywa, on hato mbugu meri honne, inshallah, alhamdulillah. Wallahi. E ko a ga tu moxo be mare mu émission ke be a ta hunte ngani ke, ay gani Soninkara bela. O gana joppana waxati su, o diga mu actualité nga hibe kamma, hibe go maxa dingira nga ke waxati ya. Idan, a ma sanki be suyi, ke koye noxondi, o da image ni gonu ŋari, o da vidéo ni gonu ŋari, i ga sanki Soninkara. Idan kembere, o da vidéo no hilli ŋari, i ga do ɲaxalindi moxo siri, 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 o ga mulla, o xa moxo image no hilli kamma, o da ŋani wuci lemane, ma o suna kato na fahame kita image no ku hilliya. Image ko hana, ken giro da ŋani ti Sénégal, capitale ŋa, o xaramoxo Abdou Ilahi Diawara. A ga daga xarla i go visiter, a ga da vidéo ke sanki. Xarla ke ni presque lycée ɲeni, a xore ɲeni, a dabarinte ɲeni, masha Allah, ho ho wa noxo ŋa. A da koyi digamun noxo ŋa na koni nanti, sere be ga da xarla ke taga, xarle ma ɲeni, a xara ken xaran dingiray. A xaranŋen ɲamen palle, Alla ga da warjaxa na bure, a xa yille, a da ken xarla bana ne, na ke taga na wara no ŋani, idan kembere mo xaramoxo gari, a digamen gari kiŋay. Image pillandi, ken xa gilo da ŋani ti Touba, Touba kebe a kirinte nga Mali jamane noxo ŋa, idan kembere ŋa, gatini Touba kura, xarla kebe ga no ŋani gatina da ŋani Darul Qur'an wal Hadith, a xa xarle mo benu ga no ŋani dafa sadisa, i xa da golli xore dabari na tengendi katta idara ŋa, idara kumba be ga idara tenŋuni. Idan kembere ŋa o da ku image no hilli ŋari, na ku vidéo no hilli ŋari, i ga sanki daxanun kamma, kuno ɲaxalindi moxo siri. Kembere xaramoxo Ibrahim Tunkara, ncime maxa ɲimme da vidéo no ku ŋari. Mani nan ke maxa an ga da fahamu, ewa, o na wutu, Cheikh Abdoul Ilahi Diawara ga da kebe riti nan giri Sénégal banŋen ŋa, awalan, kembere o na katta Touba xalle ke. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Ko Alla cigana mama ken Alla duŋeɲen ho sirin to timmene saro la yadi. Cheikh Baraji, o ga da image nu ku ŋari, sewayen kempa. Tay. An ga da Alla ngolle ŋari wakati na men ciri sondo men ŋo bakki batten ŋani. Alla ngolle ŋa nda ŋari wakati na men ciri sondo men ŋo sewana. وبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. نعم. Suratu Yunus noxondi Alla ra ke a kora subhanahu wa ta'ala. Ti xeeri ngolle ŋa, ti Alla ntinŋa. Selamen nan cewa an xawa. نعم. Alla ngolle an xawa on cewa no sewayen koyi. I tana gan to dangani, o na duwawu ɲa, kubenu ga da ɲa ngolle ke ɲa, o na Alla ɲago du dangani. Alla no kullem soɲo du su dangani jannatul firdaus ya. Amin. Alla no tugaw duro ko te ke na barke sage na burumba na xeeri du men do du su da. Amin. O na jonge an ga da Sénégal banŋen ŋa vidéo ko ra ŋa da asanti ma alhamdulillah. Masha Allah. O joke no ɲi mere a ko ni nanti. Sénégal yimme no ŋa, o ministre yimme ga digamu. Dakar noxondi ya xarla ke go alhala be di. Na me tana ga da go alhala be tana di. A wuci latano kundo me naxa de. Sere bane nan kattana ke ɲa xarallemma. Lunci mari ŋani awa, ke exemple xorani ke ya. Naam. Kono Alla ɲagana, Alla na me gabondi. Amin. Xalanten do gollun jikko ma kendi. Amin. Ku hinu hilli be hakine ke yerro kiɲe hillanden xayi. Kono tuna di golle sunna xalasi Alla subhanahu wa ta'ala. Yoten hakko benta. Naam. Golle nga nda xalasi Alla da. Na ɲa Alla bane da subhanahu wa ta'ala. Alla ko buguna Alla maxa. طيب. Alla na ko mon xayana kattanga. Keno ko vraiment a do sewande siri. Naam. Sere be an daga xara. Xaraŋe ke noxonde an xara, malla an dugute xaraŋe ŋa. Alla ga ra nabure be warja an ke ŋa, an ta ga an killun tokko ken xarallay. Alla ran ka kanu amene. Sere ga na no go bakko ma do go nabure be kitta. Nabure kitta ga ran tunte ni de. An hakindi sere be nabure a ga walla Alla killen kamma. A do sere be gi xallen ŋa la wa sere tana killen ɲa kamma, i be ga ti Alla xallun ŋa, a tunten ni. Yabo. Yonka sere be na xara xarallay. Xaralla dure ti Alla ti faren ti xaralla. An ke dugute halle, Alla ga ra an ŋari jaga na burenŋa. Ke xalisi xoore. Bana kuna di kamu an be million. Malla na katta milliard ŋa. A ken te ke xalisi duro de. Awa kummenu gabana no ŋa hibenu gorono hodi ŋani nangiri Alla kutayin fillundi ŋani. Ga Alla nda sere be xanu, an ta selimondi na Alla bollu ɲayi. Yo kenu ko ano mirindi xaralla gumu kuyi aro xaramoxo ɲimme bane. Xalati ɲa ɲumaxa. U xaramundi Alla killen kama subhanahu wa ta'ala. Kena ko si xaramoxo sugono ŋa nanti golla anda ɲana. Xalati Alla dangani. Maxa hammi tanken dépense ŋa, maxa hammi tan paju ŋa, maxa hammi tan gorni kebe ɲa avenir ŋa. Xalati lo gollinde an na ɲa Alla bane da subhanahu wa ta'ala. Xarlenmu ku Alla nu telewundini katanŋa. Alla na xarlenmu ku xayana dangani, bawna an ke daɲa Alla dangani. Ga an ganda tanna xarlenmu xaya moxo yugo di ŋani. A nta lagarende. Anta lagarende. Aray jongene xa nta lagarende. Keni to. Himpo xori ŋani kebe, a ho na hante ŋani kebe ya. Golle ke ɲa xalati kamma. Maxa du wara, maxa du wara Alla ka subhanahu wa ta'ala. An nan daga ran gollenŋa. An ke ngara xalate lan xaramunden di. Na xarle kutu ti Alla yi. Nan kanu Alla yi xaramunde ke noxondi. Ngara toxo butune be kita. Watu nan kangaru xaramundi kebe ɲa wurana hantu. An gara hadisa do ayanu benu xaramundu ya. Wurni ken appliquer directement. U killu na daga do hadisanu di fare ngara ko be ko sallallahu alaihi wasallam. Salatu wassalam. Nanti hadamarenme nganda fata an gollu sikki a maganta ti sikko. Awa, kun gollu sikki, jimayri xarallenma sugara ke xara xarallay. An xaramoxo da kanda xalaten kamma. A, ke hadisa an na gollina de. An xa mirini alqiyama kota ŋa kebe go ɲaana an xa dagini toxo saxa an xabu noxondi. Laki abu halke, masha Allah. Masha Allah. Haram fati halle an ke na xarala taga. Soro mani me leni xarano ŋa malorni Qur'ani tangano, soro mani me an ŋa hakketu. An ta ke hakketu. Yo, an da ko nan kanke ŋa xaburu noxondi kunco sahenanda. Masha Allah. Masha Allah. An to Allah ɲagana Allah na ken barkandi na xeyi nga bondi siri. Amin, amin, amin. Analyse be ɲana kendi tawo wutini ona jongo iminu do terusugo terinkana. A ɲaɲi yimmanke a ya ni xaramoxo ya ko. Maxa hammiti seru kuyi. An nan do tirni xaramunde golluku yalla na ɲana Allah da ba. An ga da xalasi Allah da xaramu ku de. Allah na kun xayananda. Yawa, ke misali ɲa kere, kebe kamu manu be miliyo. Kenda ya tina, satu tagandu dani. Ande be taga ɲa kunda, ɲa kundu, nan bakkadiya. Yonka Allah gara kanda na kaya katta karla ke a na ɲana. Wala da barniya. Allah da kebe xano ɲa Cheikh Baraji nji mari fere da kingirni de. La, la. Ke fa xeerin po xoreyin, han po xoreyin hakene ke ya. Yo ke mana do o do xube korosina dita. Na. Ona di xaramoru benu ga ɲinonga. A ga xara kubenu maxa wura golle ɲa Allah dangani. Yo. Allah ra xarlenmun telemundu ya katta golle ɲangenga. Tayyib, tayyib. Nka. An ga nda tan nan joti a nan naxa hanya korosi. Malla an ke mutina nan joti a man nan kanya taga, malla an na ke a taga, malla an na ke a ɲa kundu. Seru la gilli ran batte sigira bani, c'est possible. Yebo. Nka lagaren tayi. Lagaren tayi sankiya. Aywa, jaman gilliro seru gumun bana batte. Jama. Jaman golle bane. On da girdo kun batte o ma ko mun ɲangen ta kendi ngeni. Xarlemma. Sere bane xaramoxo waro kundu menu be hay gene kenga. Xalasi ɲangollen di maxan palle hay. To. An goro kebe ya, Allah watu. Yebo. Allah wan kallen kinna na sikka dari. Insha Allah. Yo ki hay analyse ana be wa ko di vraiment wara katanu kungari. Daga directement awa yimman ku kwari xaramonu kwari. Naam. Wala ɲa Allah dangani, Allah da ju dangani. To. O su gana ke moyeni. Sere su gara ɲa Allah da. Allah tan duro walla faranda kenya ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alayhi salatu wassalam. Naam. Tayi bo xaramoxo Ibrahim, an da ke analyse o da fahamu ye tay moxo siri, haqiqatan an ga da hutuna dangi do kara kebe. Gello gana xarlemmo ku tiga, soninko ɲimme digamen di, i ga tini, an gana xenu, maxa daga baxu an xenuranga, daga minna an kobira. An kobira, yo. An ga kobi dingira be. Idan tembe, xeeri ga kite ti xarlemmo kuyi, a na ɲa sababu ngiri ti xaramoxonu kuyi. Ina xalasi yere i gollen noxondi, Allah subhanahu wa ta'ala di i golle ke xalasiyenga, a da mani, a da a baraje go kini a duna noxondi. O wa Allah subhanahu wa ta'ala maxa ho xorenga taxunu ni dugu alqiyaman kotanga. Kay mirindini o xaramoxo, ewa, digamenga, a gari yernane yerme, a ti batiye, an ga hobo ɲana Allah da, a na hangana kempe nanti, an na na hanyi dukane, alqiyaman kota bane, a waxo na hama kitay. A waxo na hama kitay, idan labudda fo Allah na hokina ngam batiye ke duna diya. Eywa. A na hokina nga dogo de, sallen pay an ga sallen dabarni, sallen ke na hangana nanti, alqiyaman kota bane, a na londi arjanna noxo da, wa wana ha, an kati na hantay de. Walakin labudda nan ganta ko ke me a sorondi holo. An na hokina tay duna ke me a di. A ho xorenga taxuna duga alqiyaman kota. Idan o xaramoxo Abdul Ilahi Jawara, hafidahullahu ta'ala, gara dingira kebe koy Dakar, xarlembane na non taga hibe ga katta kamu ɲeri ma katta miliyari, ndomena ga kamu ɲeri miliyo ma katta miliyar. Kenni wayi, alhamdulillah, o xore, xore, xore ani o wajiki, Allah subhanahu wa ta'ala maxa, Allah ganna a barajen kino lay. Imagine billandi kebe o gada ngari, a ga gilo da ngani ti Tuba, i gana idara kurumba taga na kini direction ŋa. Idara mbane yani. Idara mbane direction ke bureau, be gara kini direction coronga golli na kondi trois étages haqqe. Idan ado i gara salle de conférence nu be nu ra noxondi, daga wara ordinateur nu do kuntananga, daga wara i gara jardin xore be rayi na non gemundi a xa xalsinga, a xalsin pakken daga moxo siri, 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 a xalsin daga presque a xa dan quand même million ŋa. A xa bugu xarlemmo kuwa maxa. A xa bugu xarlemmo kuwa maxa. Idan ke su wa koni nanti hadamaren me ngana sigi Allah subhanahu wa ta'ala ngana Allah ntandu wo toko. Idan Tuba ni dingira yi o ga dingira kebe tu moxo siri na so. Jimere, Cheikh Baraja, jimere ho ko nora no bono, an karla nyen nunga. Tayyib, insha Allah. Yo, Tuba kin ko da, o da honne ɲa yere nga, alhamdulillah. Alhamdulillah. Khasatan nuxu kebe ga tini non daga ni giden kamma. Masha Allah, masha Allah. Idan an gana jate laga, giden kamma hay Tuba, a na ho, nta tunga ko no moxo be, a ho, hanni ngana ɲa ga sakka debenga. Be su ga an daga na xeeri mundi hanni ke ay. Wa gide ke ga be hakim ke Tuba kundu, Tuba xeerin cu hayyan kana na ngir gide ke a kamma na likata wureranga. An gana daga deben pay wureda ɲa giden pay kammundi, i xeerin cu hay gide ke a kamma. A su na no ɲe ta, xalas, xar lampay no ɲe, dogotor lampay no ɲe, téléphone, satellite kumpano nun pay no ɲe. Oro binne ɲimme saton pay gide ke a kamma ga yan kana na li wureda. Masha Allah. Idan gide ke kamma ke, masha Allah, alhamdulillah, miside wano ngani, alhamdulillah rabbil alamin. Idan i gara ke idara kurumba ga be dewari na kiniya, o da image nun ngari, o ɲagali tay moxo siri, o da tu nanti Allah subhanahu wa ta'ala, sere be gana sigi Allah dangani, Allah subhanahu wa ta'ala maxa ga siganda ngani. Idan o wa mundina Allah subhanahu wa ta'ala maxa haka agla ganna ku gabo, soninkara, a ga ni gabo islamin kunda, i benu ga sikiti dina nga ke ɲangal haladi. Kenni, noxu buccinne be o ga ɲamulana tali, xo buccinne be ɲa ku image nu, a ga do ɲagalindi moxo siri. O na ri katta an analyse ke noxondi, an da digame go ko noxondi, digame ke ma dangoy. Ken ni a wa an da digame ke telengendi katta xirsunga, an da telengendi katta xaramoxonunga. Nanti kunni gollu ku dabari tay ni xalas ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Nci men dan nan ke digame khasatan ke wa jonko ni katta soninke di monde xirsunga. Lenki lenki, hamira hi kebe giya, hamira hi yani a xore, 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 xore ɲe. Nxa walakin kona no ndaranga. Allah bane. Allah bane na no ndaranga. Idan kembre, i kunni kolle ke, na ɲa xalas ken kamma tanni, noye nga gilliti kara suyi, Allah subhanahu wa ta'ala wa kelliti. Ana ritini. Tayyib, émission kebe ga danga ga saxu hibe kamma, o xaramoxo Gawsu Touré, a ɲi do battenga. Juma danginte ke a ro émission ke noxondi na, ke so i go posé o xaramoxo Demba Baye. Ken ga ni nanti soninke di mondi ga ke kamma na dabari, France ya nan tona centre kita. Xaramoxonu kuwo, yala i ma xirinde ke mugu wa ba, ma Hoy go a na no ŋa ni xaramoxonu ku ga ra ken fahamu, soninke di mondi, xirisun ga ma fahamu ba. Yala an ken xa wakati na jabu go kini ke kamma, est-ce que mani na no ŋa ni xaramoxonu ku ga n xawa na n giri na n cigi tay, khasatan a ta soninkara ka ho mumantu ka humante. Tayyib, Allah noro sawaba girningini. Amin. Cheikh Baraja, am gara tinu ko be ko banora ko digam bana mundi ngene khalasi ngande golli sura anta to ko halle. Tayyib. Ngara kinu ko be ko, wajibi o kanan kun tarongo kanedi. Na ka hudu maxa noxon kulla wuya khalasi ta ɲime. Naam. Golle ke be wo golle be go meyi, o maxa o halle o ndaga. Kuno ɲi no ŋa. A ɲi me diga nanti Cheikh ko tanti o go daga na o kiɲeya. O kiɲene wallahi. Ŋa ŋa na ta wunci mari ken ken ko ten xa daga ta. Kido Allah ɲaga na Allah no suru kiɲe, kiɲandi. Amin, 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 amin. Ken ko be hay kini ke, o xaramo xara ke be ko, c'est vrai. Xaramo be no go yere. Ay tinanti mamu de ayi. Du xana no ŋa hadamaren. Gollo golle de ngani madama ma ke ŋara. An ge ngodo kebe yi. Maxa bir na tango ken kita ga linga na moxo be ayi moxo sudi, c'est pas possible. Ken ni mani bane ya golle hana ngani kebe ken xalace ŋa. Naam. Ado kappen menta. Ngara xaramunu ku xallen be ko, kun xaramunu be hay kundu xaralemu ngara ɲa. Tuba me be gani bo, o ra xanunu hoko kendi wakati ngana lexinten di bawni ya ɲa moxo wo honne tu no xadi. Naam, masha Allah. Alhamdulillah, wakati bonde no ra dangi no ŋa, o nta to ko an ken be. O nta to ko a tuba xaralemu. Ga no xube go no ŋa xalacen kamma, xirsu be no go no wara drogo te be ɲa. Ken golle rente to ko hallew. Ken xaralla rente to ko halle. Naam. Awa kun xaralla mo xaranta to ko halle ga Allah nu demana. Naam, naam. Mana Allah ɲaga Allah nu raga su dema. Amin, amin. Jamane ke xalle ngani kebe xaramonu benu gono association culturelle soninké de Bandiagara haren ŋa ruya. Da hare ke mugu. Da mugu. A mugi. Illa ho nganda kanda. Iyo. Senungu mun tadi wo ko ni kanyan ke junta, junta kinya anci mari ma ke mure ya sa anteni. An ɲanke ji a sunta kiɲa. Sunta kiɲa. Hadamaren me, an ga nda xeeri ŋari nan ta xeeri ŋorini katanga. An bane. Ken xeeri, an na miri nanti ke hayrini katin ke bana ya tata. Nan ta ke jamancu ko man tenga ko na ken barajin kita. Allahu akbar. An na miri ken xayi. A xarle kumono ŋa, o ke na burusi walla kati gey. Allu wona ni gedde ma. Nga bana toxon nay. Sasa nganya jaman xallenga. Ngira baraju man me kita kendi. Allahu akbar. Yo kenu ko hame balaxu ngo xaramoxonu ya. Ona ken do kunto kunko. Daten xalase tu maxa de. Ban xalase ge ken ko ma'ruf yani. Naam. Ga kenu ko be hakini ke ora ke kuro sade problème ko xori go yere. Aywa, aywa. Al ananiya. Mbane gani xarle mongo awa ɲogono katinga. Nga ke danga na tinna jaman kawdi aranyini awa asunta kiɲinge. Nga nga nati hara suguma kiɲinge madama silaminu xeeri ɲaga di, sonugun xeeri ɲaga di. An ga na wara ɲiminu tanki ɲana kuncu barajen kitta. A surona de. A surona haqiqatan. Ona kurusi ke hay muskilan bo xorongo maxa français. Naam, naam. Kembere xaramoxo be wono nanta ma peli ki muxanda mugu. A peli ki gani ke ba ma ko nanti an wa association be ran allen kara an na bugundo an na liyer ay ke ma ko sereda. Ay. A ko on golli dome. A na golli dome ti mari ken kamu min to gelli fare ken sallallahu alaihi wasallam ken ko. Naam. Nan golli dome gani hibe ya ndamu ni sere maxa. Maxa ɲimme bane intérêt pay. Intérêt personnel ke tara kane. Ay. Aray jomene de. C'est bon. Allah honu kitaga. Kamara wara ɲimme nan tawo avancé na daga kama galli gan ke na moxo beni. Ka ko tani. Jama xalle gani ke be ya. Association ke ga na xate sonu gunda moxo be di France re. Ona centre kito duta, ona dingira kito sila o sonu gunda jamane ke re. Jimbayra sunna xate ke moxo da hara dakken bogora sallu benu tuga. Ke xalsi xorey. Naam. Anda ya goy minu maxa an ken pajo nganda ante ken xalsi tutu kana de. Ay. Nga ke de para mani bane ya, sere be an ganda haydindi loin. O maxa haydindi gucine de, on paydi ya très loin. Ay. Na biri lemunu benu go maxa jamaane ke de, bawno karani yere ay de, o maxa mo ken kay de. Kara, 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 kara ni an go no ko be, o kuna yere. Kuru benu go yere, har sere be ndi hudu korona daga. Naam. A ka boro guntara ran batte de. A Cheikh Baraji. Ay, guntara, intara. Aywa, donc an ga na kun toxo yere. An go tirnu ya alxema man ta tirnu ya. An ga tirni ya. An ga mu toxo ko ni susure da ɲaana kamma ko. An go tini Alla getu lu bararani. Ay. No, kun jamaane ɲani yere, kun nu kara yere. Ay, ay. Awa haran ji xanan kara yere, bana an ke gara sine be ɲa yere, kuma mi ɲa yere. Tonge. An ke du kun cara yere, kun lay tunu xaso an ke ŋa dina yere xana. Ay. C'est pas possible. An do xaramoxo Ahmed Wali digamen ko. Aywa. A ti, Sidi ma waxati gabe ta gana ti a ga kun France renmo, ti France renmo. A ti ta dangani. A gana ɲa moxo su di, an ke li yere na ne, na ɲa mi ke sara. Yabo. An da wucce ke ɲa yere, na ɲa mi ke sara. An di ke sara, i ke ga kiɲe sinan pakke su i da an da ke ɲa yere. An ni France renme ŋa, mi ke ani France renme. Ay, ma ɲi ni France renme ŋa, dina ke ŋa. Na, o tay. Aw ti ano France renmu ɲi no mu nguro mino xalle ɲi. Aywa, aywa. Ɲa yere, lemu kuma me ɲa yere. Imame ɲa, imame ɲa. Donc, kun ga xawa na bire no ko bire na sabati no ko bire. O ko ma bire kanin taxu, ke ŋa me ni rin taxu. Kona na ngulle Alla ngulle ɲani ke xayo. Tonge. Xaramonu kunu kun koni muskilan pa yere ya. Hana, hana tin Allah di. A do ɲimme ɲimme muna ke ŋara, wona tu jaman kalle ke barke do xeeru non hanna ke ɲani. Wallahi, wallahi. Association de ga ma karanga, an nan toxo ti, an nan muɲu nan xala sello golle di. Xardama wori an ga hajun tiro kote, an nan ke ŋa su san lembe de. An ka kebe hajun ga ŋa, wala an ka kebe hannin ga ŋa. An na ga kebe hannin ga ŋa. Wala an karla kebe hannin ga ŋa de, Allah o ke ngirne bakan kama an ga nda telu ŋa Allah da. Nga an ga nda tannan telu ŋa Allah da karanga. Yo. Ke hay wona na sero kiri kata jamanga, sewan kada. Hari sega ti financier har na burin garaga ti. An Allah famu na ti silaminu dangani awa, on kahu, on golli do me, o gana sadri kite, rona basra kite re. O gana misrun kita, o ti Allah ti faridi sallallahu alaihi wasallam. No. O da hitaji kebe ɲana Allah gollundi a ɲa o maxa. Nga an ga da ken toxono bawni a ngana ti serun daga, a ra ɲini gega hibe kita da su kita. Awa, ɲaqi juntu, yaqi juntu ta kiɲanga. Awa ga dallo dallaga. Ken guru be no go daga na katanga. Ken de mande be go katanga so ɲa o ɲiniya. Tonŋeni. Watu nanti association ke wona na xirini katta ke be jiba heti. Ayi. Wona na xirini katta centre ɲi. Centre ke be gana gani planu nan bugu asu gollu nan préparer. Inshallah. Awa, an tara ɲa diga la bane de. Sela golle. Runga ndara ngari ta su nanti vraiment ke association na tugunya kamma. An gende go xirini katta an jiba nga katta an bane ya. Seru kunta to kodan batte de. Ayi. Bawna xalasi nga da golle suri nga na an da ta dalagarni. Dalagarni wallah. Yo keɲe no Allah ɲagana kanan ko suru benu go kane, o kursu benu go kane. Naam. O saxunte mu har so Allah ɲagana Allah du sabatindi ni xalasi ga humaga. Amin. O ga be gudu halle no ga sembendi du ya. Inshallah. O nta jotini bawno o goro golle be ya o goni o nta ta ko ɲan hakat ki be o gora o gonda golle jonga. Bana nga ndawa digamen ko bane anda jonga na planu bugandi golle jongew. Si, si. Yo kutte ke alhamdulillah, bicca di hingo kubenu xa maxa, o saxunte mu ya xeerin xoxoro ɲeni kenga. Alhamdulillah. A golle ga toxo kebe to kuno xalasi ga hudu maxa, o maxa joto maxa hambi. Inshallah. Suratu Ali Imran, on Allah kinnu kun kore, ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Gena on day limana ga. On ta joti huzunu tora. Urini a kota ga dallo dallo urino ɲi no nga. Ko ku kun nan daga ta. Nga ga ɲa moxo moxo ni, an da suru mona di ga di ken ko ana so akiri. Yabo. Kumbano kumbano ma ti awo kuma mu de, sonu ngan kabare ɲeni. Awa ga da ke ɲa ga ma saroya. E ku be du ga di seru kurumba nga, o wato nan te o sede ken no ko ngana serun kan wa meya, na association kiri, na kapo kiri, na karamu kiri. Ma al asaf. Seru man melli, jama man melli. Yo, alhamdulillah, har to kebe ko no ko su do ma décourager. Tay, tay. O daga ona xalasen ka du maxa, Allah kan na ken ka du maxa. Allah na, o xalle ke Allah na duniya ko ta bi idnillah. Allah ga nan woni, inshallah. Amin, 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 amin. O xa moxo, o da andan ku jaabinu, o limu gori fahamu, inshallah, wa mun diga Allah subhanahu wa ta'ala, ma ngani rahim, Allah ga ni timmandini. Kota su ga di, a di i xanne, a di kota su ga di, a di ɲangali hala lenki, aywa, comme gelle émission jonga waxati ŋa. Awa, i ma sono ti saha, n ta do ŋa ni moxo siri siri siri, inshallah. Alhamdulillah. Waxati barkante be ga kino i ke ɲa ga ni, a ga jo dambe mare na kamma, leri mumma ke be ga kino kota su, o na ken ŋara, ken ŋucce nan dangi, Omar woro soni kon na masala, ken xani ko ayi, o ŋa nta gina katina ken dabari, inshallah taala. Yo ken bire ŋa, ken sababu da ŋa ni, o wa émission ke wa de hondini lenki ti Allah subhanahu wa taala duniya ŋa 5 minutes bane toxo maxa tanni. O xaramoxo Haydara gilla ga na ɲi tere ga kille ŋa a ga mulla na taxe ka ho maxa. Allah wa kille ŋuɲini, a ga na ɲi xa sere ga nta kille ŋa, ken bire diga lagaru be go xaramoxo Cheikh Ibrahim maxa, a na kun kono da. O na sage katta numéro kacce ke, i be ga na mulla ni taxe ka ho maxa, ken ɲa ga ni 07 58 06 89 38, inshallahu taala. Ken bire ŋa, o xaramoxo Ibrahim, an da hatanpanciyen kini, inshallah, Association Culturelle Soninké du Monde, a ga voix ke be kamma, madama xirisu ko i ga ma changement dabari, i na xalasi yello gollu ku noxon ŋa, golle ke a kiɲeni xenpen ŋa bane ya. Sikke ɲa bureni. Voilà, no toxo terene daga na ke ɲa, killen ŋa lato, lato, o kiɲena kota i go ti Allah subhanahu wa taala duŋen ŋa. Ma lagarani, o xaramoxonu ku xa, o watu nanti i hamminni jaman ka honne. Harsa, mouvement be i gan xawana dabari be su na ngiri ti i xallen ŋa, be su ni sigi dingira ɲa, tuwano ndi sigi dingira ni, naburgumu ndi sigi dingira ni, lemunu ɲimmen xa sigi dingira ni, a su di xalle yani, be su nan sigi ti xallen ŋa, ma Allah subhanahu wa taala wanne wo ɲaana, o da xa su ka humante dangani, inshallah. Tayib, Cheikh Haydara, sere ga nta killen ŋa, ken bire o na kini ren kacci ŋa, o na kini o xaramoxo Ibrahim Tunkara, wasu lagaru be ga maxa katta soninkon harsa, a kutten toxo da miltin dantanto, o na kumpa sendi, inshallah, o na mexen kacce ke, o na killen toxo, maren nan ko maxa ti Allah duŋen ŋa. Tafaddal, inshallah. Alhamdulillah. Naam. Alhamdulillah, ken noxo, naam. Naam, bismillah, tafaddal. Eywa, hana ŋa ni ke be wasu benu kono ŋa na jongi ɲimme ta, Allah n kanne wasu, o su na ke mutu bane. O na xalasiyen ka hodu maxa hillo. Tayyib. O maxa mungu Allah komun ŋa sikko. Jimma di gani xarla xoru ku benu ga dabari, dara be ga dabari Touba, a do awa Dakar be xa ya, alhamdulillah. Naam. A baje xalasiyen kamma. C'est bon. O ma mungu, o mungu ran xayi. Tongi. An da harfi xarani xubera ma mungu no ŋa, xeerin ba xore ni ken ŋa. Naam. Association culturelle soninké du monde. O yi manku, Allah no du su tanga, Allah no du su gemundi sawaba ŋa na golle ke timmana xalasiyen kamma. Amin. Noxurun kullaxu be gono ŋa, o noxurun kullaxu ke, o na teloni katta wa soninken cuwaya. Précisément, ku benu go birene France yere. O na tu nanti golle be ga ni soninken ci golle ɲa ni. Naam. Ça suffit seulement o soninku. O na hayo go France jamaane ke di alhala be di bane. O no bire mo ke hayta a gollen do no maxa. O goro muku ŋa lugu alhala be di gani. O go xonu benu ŋa lugu alhala be di. Ni mare ken ma so wasu ye islamin cuda, soninken cuda. A do na hayndindi xa. O gari ku benu kane jamaane ke ya wa tammani me sine. Alhamdulillah. Awa, o daga na santiri nun loxo kuɲe, o daga na santiri nun tuga kuɲe, o daga xarsi gini kuɲe. A, o n xawa mirini siri. Har ke be bane waso, islami soninken cuya jamaane ke. An na santiri nun muyu ŋari, santiri nun haru ga mu toxo ko. An ga na hay gelli ma sire kurumbandi. Ma 2020 noxondi. Centre ke, awa dingira na a réservé nte ɲani. Konu na réservé no ku sonu kwani, o na boni na. Parce que fo na miri ke ŋa, ken xa tinda toxo Soninkara. A ga ni demande wa Soninkara da. Demande xore. An su be ga dangi Soninkara, an ci mayri ŋa ni awa o Christian do Cheikh xore, hafizahullah, Cheikh Ba. Naam. An ci mayri aran ke ŋa peli. Soninkan ka ho, soninken cu gan ka ho me, ho xore ne na bur gabe ne soninkum maxa. Ke kappe, o ma hita ni tona gango litio. Catastrophe ŋa nda yan kata, golle ɲaana directement, xanti na ro ketindi. Gangara ŋari awa nda ɲa mona appel ɲa ɲa ma wunti kiyalli, kiyalli, kiyalli. Hatta kappe ma sabati a siri. Allahu akbar. Bajibi mun kahiya. Kappe maxa miru nati xaron kahi. Maxa an ŋentere pana hay de. Silaminu ŋentere ɲa hay. Ku ŋentere pay. Daga kana do xeeri na ke ɲa digani. Aywa. Yo ke ni noxon kula xani katta soninken cuya. Allah kan nono killu toxo duni. O mun mara moxo sire. Ay wuru daga na toyi me dingiranu moy me maxa. Yirango ran moxon ko sere tana dangani ken na ɲa sabu nan pincu bonondi. An ga na daga ko awa a sunu kuygo dore na daga nin pajun ko awa una sure ɲaxaro me na na ɲi bonondi ne mari. Ora ko exemple xa gabe ngani. No ken mana maxa ono duroxoto. Diga lagare be gono nga konni teri ganda nan cuda sere sugo France yere. Iyo. An ga na lahi tirninde renseignement association ke kamma ganan ti ɲaga ma hamu. Projet xore be go maxa o gumna na santini taga sunu na jamane ke ranga ma hamu. Iyo keta wa an numéro nu mono nga. Cheikh Baraji Mawere an go sere sutu a go association ke dingeni. Malla sere be go no ku go dingira be o na 77 ya. O go misere be ni imanga ndari renseignement be go no ra renseignement kinanga o go kibe to ari bawno yimme na no gondiya. Naam, naam. Wato golle be xani gollo xulle ɲani ɲaxam binta diya wa alhamdulillah. Alhamdulillah. Yo ken no ko vraiment dese ki no ko bawni, sere tiri sere awa aduwwu lima yajhal. Naam, naam. An ga ti be ga ɲana konne a dangani. Sai, inshallah. Ba keta sere da an ga ti be tutawna renseignement tirni. Ona détail kinuya no gam kata kawge unaro na détail kinuya wa kera na taxu. Inshallah. Bawni hakkere tabaru bange nganda hodi ta hakkere tabaru ken kadi. Har na Allah ganne Allah na kinoro jaman cuya. Amin, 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 amin. Ito do kawo katawa suko man janga khasatan o na radio ke akanan ko kubenu ko taxunu wakati na mecuri Allah gallino faran kalle sallallahu alaihi wasallam. Allah nodu tuga Allah nodu sendinde o kamma kede galli Allah subhanahu wa ta'ala. Amin, amin, amin. Allah na khairu ho kino ra aw na dunya o an ma tere kada Cheikh Baraji Allah na wuru sakino ranga. Amin, amin, amin. Allah no ra kasu tabatindi watu deju na saha kino suko man janga. Amin, amin. Allah no gol kutu khalas da Allah subhanahu wa ta'ala. Amin, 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 amin. Yawa, idiga na no mo ga kena jama ju ko man janga. Inshallah. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Masha Allah, o xaranmoxo Cheikh Ibrahim Tunkara, o dan wari, o dan kuɲi. Ewa, an ga na ku wasu xannu be nuru ti katto, o ga na ko moxo be Soninko nti kota su ga dari le kare xanne ani, inshallah. Yo lenki, émission ko la a ra de hondi, ewa, kota mi meno na dango waxati ni meri mare nan ko ngena miniti nun ka ho maxa, o waxati nanti a ra jonka miniti bane a serente ngani moxo kebe. Juma danginte ke o lere ke konto ya, presque minti haqqe be ga ka ho maxa, a daga ma miniti nun tammi do hoy. Yo lenki, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala xararan kutu, o gana a sigindi yernande, o na mexin kaccenga, o na lininga, o na sagan katta mare nan konga. Na tenganda na ɲigonda ya xarenga na su kuɲi, ga ɲa dingira su nuxu tinten do nuxu lagaren cu su ka, nuxu tinten do nuxu laten cu su ka humantenga, inshallah. Axa ga ɲa xa yimme arajo kan kamma, ke ɲa ga ni arajo Dambe Marenna, a do Association Culturelle Soninké du Monde, émission be ga no ŋa ni ga tini Soninkara Bera. Tabe ga ma émission ke terinka Allah subhanahu wa ta'ala ga na, ewa, alhadin koy, na wutu 15 heures ɲande Cheikh Haidara. Yobo, 15 heures ɲani. 15 heures ŋa, inshallah, Allah ya na émission ke terinka rediffusion ŋa, inshallah. Cheikh Haidara, o wa sikki yere lenki, o na ti Allah subhanahu wa ta'ala ga na saha kinno do, o tinten cu su ka humanten, Allah ga na khairi ɲano da su ka humanten na ngani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunka senne arahimi, kedunanne arino kisim. Kisima ture, junubu tagayenda faninga, usahum. Alhamdulillahi rabbil alamin. O maremu arajo Dambe tirinkanda na ɲigonde ya xare. Lemine a do xirse, noxu tintiru noxu latenga, o daxa koɲi, o daxa mama, ti xayme tirinkandenga, tirinkandi mosirenga, xayme hankan killen kamma, ay gena arajo Dambenga, Jomboxu Marena, 92.6 FM. Ke gani o fréquence nga gilli yere ma Marena tege noxondi, sere benu go tirinkana sur internet, www.aradiodambemarena.com. Maxa Jino arajo, an ga na ken installer an téléphone kamma tana Jino arajo, a piranna sa arajo Dambe Marena Jomboxu, an ŋo ɲini no ŋani, inshallah taala. O wa Facebook nga en direct nga, o wa YouTube nga en direct nga, inshallah taala. Ke su kamma sere be haju nga formation nga, France bange nga, an ga na mulano o muru. O me ga cinkele ɲa gani 07 58 06 89 38, o na sage di France banŋe ŋa, sere be no ga na mulla, an na information kita to o banŋe ŋa. O numéro ɲa ga ni 07 58 06 89 38. Marina yinme banŋe ŋa, ke ɲa ga ni Sare Debe ke, sere be ga na mulla na formation ŋutu tinon xa banŋe ŋa. I numéro ɲa ga ni 21 58 96 04. 21 58 96 04. Radio Dambe International, 24 heures sur 24 heures. A wa xa kite noxondi, a wa xa sogande noxondi, inchallahu taala. 100% ke ŋa ni diinan killen ŋa, o na Allah subhanahu wa taala ɲaaga diina ke fa moxo sire, Allah ga na ɲaana o da xa su komanten na ŋa ni. Lenki o ɲi Soninkara bera ŋa, inchallahu taala. Soninkara bera a ga gemo ra ŋa ni taxe 32 ŋa, o do sere be ga ɲi dome, o xaramoxo xoore, ke ɲa ga ni o materi xoore ŋa, ke ɲa ga ni Cheikh Madi Maxa Baraji. A ga da sere be bitte lenki tanni, ken ni o xaramoxo Imam Ibrahim Tunkara, inchallahu taala. Aywa, o ku ɲa na Soninkara bera ŋa na dangini lenki. Studio noxondi, équipe mu mancu ɲi Franci jamanen noxondi, ke ŋa ni sendeniya, wara ho ga gulle Radio Dambe ŋa, a su fakka ɲi no ŋa ni, inchallahu taala. O na Allah subhanahu wa taala ɲaaga, Allah ga na jumariye koyini, o da xa su komanten ŋa, ke ŋa gemo ra ŋa ni Soninkara bera ŋa, taxe 33 ŋa, inchallahu taala. Wa sikki yere, wa Allah subhanahu wa taala ɲaaga na duna laxara xeeri ŋa, Allah ga na kini o da xa su komanten ŋa. Waranta baka bada, Soninko di mono i manku ŋa, moxo di su komanten ko ɲi, ke ɲa ga ni Cheikh Malle Koyta, hado jaman su komanten ŋa, ti Radio Damben toxo ŋa, Jomboxo Marina 92.6 FM. Wa sikki yere, inchallah. Wari nan teni kini Marina ku ŋa, xa kumbe no go terengana internet ŋa, xa maxa lato, an da dalla 20 secondes, inchallahu taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Miti doya, nan kanu, ari no kisin. Ya Rabbi. Yaxare salle, da sume ken xani maniya, a gan kisini semballa yayi, dankina an na kisi. Ya Rabbi. Yaxare salle, da sume ken xani maniya, a gan kisini semballa yayi, dankina an nan kisi. Ya Rabbi. Baga simme, gollunga kunga jaladanga saudane, undin pammi, nen kuma arino kisi. Ya Rabbi. Baga simme, gollunga kunga jaladanga saudane, undin pammi.